Sakantikon rimchaksoa angni gitalgipa blogona ripengrang, da·o anga chi mana nina gita re·baa. Da·o na·songna biaprangko mesokgen chirangko name. Hai niangna. Uarang chi banong·aha chingode. Ia mesokenga. Chonenga da·ode. Ia chipakba. Ia chipakba. Ka·sujok chi dal·a. Ia mamagipa pasichakna am·engana. Na·songna. Ripengrang, dakpile ra·senga chingode chi dal·eming. An·senga chingode chi dal·engaha da·nang. Da·iso dal·bataming indiba da·ode chonangaha. Ia chibake jokonange china. An·senga. Rang chek te·tokenga da·o. Na·tok gama gajenggimin da·o sing·e nigen. Bao man·enga na·tok. Bao nina na·tok. Chek te·tokengana. Mande bang·a. Ia saksa mandede kratcha·engana. Mikkang chode dakpanabe da·nang. Mande bang·a, chingode an·senga. Ia seokba dolsa donga. Iarang man·ningsaba donga. Ia nono bi·saba niengana. Hello. Kratcha·engama? Man·a man·ja na·tok? Nimaneming da·ode re·baengjok anga. Da·ode rama joljol. Ua ripengrang donga iano, bisongming baksa nia. Ripengrang, da·alde iarangsan ong·aigen. Angni video-ko nisoanina sakantikon mitela. Da·ode dontongataigenok.